Meic guayna ta gaymei lau thuan. Asei hei RNBA Youth Department pei hang rana neihlamei tuang salam tei RNBA mei meic guayna khou tii patmei tuang e. Meic guayna ta mpeyna kha thuanc kulou nimei tuang the. Kumna sei hei October bu tuang Sunday kaneimei tuang tingmei khou hei akhang ni Ravguangc rui kadaw chamei tiilouna, kummei tuang Ravguangc tuang gaychamv hei meic guayna khou media khou tii pat khang tiiloumei Ravguangc ta kaluaina thuanc ku e. Kumna kaneimei khou program committee rui ni lwm gayna sei hei akhang kadaw chamei ni tuang Ravguangc tuang gaychamv hei sa delou kandiu khang tiiloumei khang tei ni kumna kaluaina thuanc kulou nimei tuang the. Asei hei ai kalang khatna kumna duina salou rey ni e, mi kiu thu. Chabuan nunc tuang tingmik Youth Day twmei nina, mi tuang bu 31st khou hei takei punina bam the, kumna mi tuang luan khou hei RNBA tuang churches kathuic hei chabuan nunc guay tuang tingmik tei rigunmei swna nkhwan chui hanga kumna nkhwanna bam the. Kummei lungc khou hei RNBA churches tuang pastor nunc, chakhwang swmei nunc kaguay, leader nunc kaguay, khatni phuam tuang leader kaguay, puipu swmei kaguay, ravpui ravpu swmei nunc kaguay ni chabuan nunc guay ta kahu nungc rui katiu chuilou bam khou tei ruina katiu chui ranvna kum katiulou o. Kumna sei hei chabuan nunc tuang leader sw bam gaymei nunc guay ni mpeyna kha chabuan nunc pang tei hei seidaw kan hei mpeyna gaeng kung hak kan bammei tuang luan khou hei kaniw ni kungsina ariuna kumna taanc bammei tuang cham ni kum sw e. Kumna mei tuang luan khou tei kaniw kaguay ta katiuloumei swna, sa thuanloumei swna, chabuan nunc guay tuang panty ta kasiamh chui ranv bam kandiu khang asei hei chakhwang swmei pastor, leader nunc khatni puipu swmei nunc kaguay ruina katiu chuilouna kaniw tuang tingmik hei gayna takei kandiu khang ta kasiamhlou o twmei kumna kaluaina request sw nimei tuang the. Kumna khatni chabuan nunc thowkumhmei thowna maek bammei tuang churches pang ni kumna bam nuh e. Kumna mei nunc ta nganvna kaniw kaguay tei hei pu nunc pang kaganv khat khou hei kaniw tuang conference guang nimei tuang ma khou thowna tina kha watmaina lu cham khang sini guang mak ge tw pi zaeng khou ruina church rui nganvna kaniw kaguay ta kaulouna, nap kaulouna katiu chui ni lu tin cham ni swlou kanmei tei ni kumna thaylou e. Kumna mei lungc khou hei thowna maekmaihmei tuang churches chabuan nunc pang tei nai bam nang bam khwan ni tu the. Kaniw kaguay tei ni chapu nunc guay khou swlou kanmei tuang thiak ta kumna sw chuina swlou pu o twmei kumna request sw ni e. Asei hei chabuan nunc guay tuang panty hei kasiamh chuina kasiamhlou kan ni tu tha. Pu sw dat pi ganv khou hei kaniw thau thayna phuamling khang gaymei pumc sw pung e twmei ta lwm gay pi zaeng khou ruina chabuan nunc tuang ramh thay mak khwan sini youth secretary swna bammei tuang pi hang ruina problem face sw bammei tuang lun ta how pi zaeng kamei tuang latkaeng khat kaneina kumna duina kumna salou nimei tuang the. Gay the. Kumna sei hei Ravguangc tuang gaychamv khou share sw khang louna bammei tuang lungc khou hei ai Philippians chapter 4 verse 13 khou ta ai kumna sei hei kumna share swlou ni the. Philippimei padeih tuang 13 khou tei Paul ruina Philippimei nunc guay kahina bammei tuang chithi khou kum hylou e. Khrista rui akhou tiiloumei pumtaanv paan rui ai ramh guayna ngam e twna kumna sa e. English khou samei hei, I can do all things through Christ who strengthens me, twna kumna salou e. Mi tuang latkaeng khou hei asei hei ai nthukmei swna chabuan nunc tuang phungc bammei tuang theilayna chabuan nunc kaguay khang katiuloumei tuang swna mi tuang verse khou kumna ai gayna kumna sa kan ni the. Kummei lungc khou hei sei hei chabuan swmei nunc kaguay kapaengc kazaengc thang khatni mi tuang gaychamv hei chuloumei kathuic ruina nangniw khang katiuloumei swna nkinglou, kingchuina kum kinglou pu tho twna kum salou ni the. Kumna sei hei mi tuang verse hei charynmei tuang pumtan naimei tuang the. Atuang panty khatni ai lungc towna bammei tuang the. Kumna mi tuang latkaeng khou samei hei, I can do all things through Christ who strengthens me, twna samei tuang latkaeng hei charynmei tuang pumtan naimei tuang latkaeng lungc khou tei, ai sei Bible background bui bui thu kum kathay lak khe. Kummei tiki mi tuang verse rana aniu chabuan swmei nunc kaguay khang tabui tuang thiak khou pumtan sw bo, tabui tuang thiak khou aniu khang kasiamhlou bo, tabui tuang thiak khou aniu tei tina encourage swlou bo twmei tuang khou kum ai gayna kum salou ni the. Kummei mi tuang verse khou hei ai twmei tuang phaan tei nang zanc hei kumlou zau o twmei ai kum salou nimei tuang the. Nang zanc ta lou zau o. Sei hei Paul sa bammei thu ai twmei samei hei karana kata refer swna sa bam tuang e. Kum cho tiki ai twna samei tuang phaan kha Paul kata samei kumna sei hei nang ni nang zanc tei mi tuang ai twmei tuang phaan khou tei lou zauc lana, can do all things through Christ who strengthens me twmei tuang latkaeng hei nangniw tuang lungning khou lou tan tan bam o twmei tuang latkaeng hei kum ai kum kadilou nimei tuang the. Mi tuang latkaeng hei atuang panty khou na charynmei tuang pumtan akhang kumna sw e. Atuang panty khou lungc towlou kanmei ta ai sei chabuan nunc kaguay katiuloumei swna ai kum raclou zauc ni e reyliangmei khou. Aniu chabuan panty twna salou khou ramei thei, school kuna lungthaumei tuang luan khou hei, Manipur tuang kandih khou hei matric thamei hei maansei meic gaymei hei mass copying nam gayna tu kumna pass sw patmei rui kumna gay the. Kumnamei tuang luan khou tei ai ni matric khou matric thamei ganv khou hei nam ma pass swmei khan mei the. Kumlana matric nam ma pass swmei khan mei swna kapaeng hang ta pat the, Patkai Christian College khou ai class 11 kum ngang ku the. Kum kuna bammei ganv khou tei akhang swna thu atuang ningting pat runa ai matric pass swna heina kun kan pat ti makmei thu class 11, 12 ngang kumei ganv khou akhang mpeyna kung si the. English kaniw ta bammei ganv khou mpeyna ni gian ta kung simei tuang ni kumna nai the. Kumnamei tuang luan khou hei akhang mpeyna kungmei ni kum ariu e. Kumnamei lungc khou hei ai hei lauthuan chaeng pum, Ravguangc tuang thaymei tuang latkaeng ta pou patlana kummei tingmik pum hei rav kalum ma, kumna tingmik pum atuang devotion swna kum ta kei tan tana bam khwan e. Kumnamei ganv khou hei meic ganv khat pu hei adaeng khou kumna guanna, ati hei kumna sw katuang tu ni ramh kei tei tei hei tina kiu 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 ka tu ni kumna sw tha rap the. Mi kiu thu tabui la sa bo tiki nang tabui sw khang sini Bible pana bammei rav kalum bammei tabui khang gaengmei tuang naina sw ne, sw bam ru ne twna ata kumna gu sana kamei ta dat kan rap the. Ki kum bam khwan sini ai la sa daulou mak ge, kum atuang continue swna bammei tuang devotion le khatni kalur kalum bammei tuang taanv tei kum continue swna kum ta keina bam khwan e. Kumnamei ganv khou hei zaengnei khatni gu damei san the. Zaengnei khatni gu damei lana kamei la khou kumna question khat than e. Question khat thanmei kiu tabui tuang question than bo tiki, Ravguangc hei ngammeipu di a, tu khou kum question than the. Kummei ganv khou ai, Ravguangc hei ngammeipu de ta kumna daw the. Kummei ganv khou hei kamei rui question khat than da the. Kummei tu ai na khou question khat than da puni e twna sa e. Mi kiu tabui question bo tiki, Ravguangc kiu ngam pari rimeipu e tu thu, karana sini kamei puan ta ngam lakmei tuang tau kasiamh pa ngam puni de cho twmei tuang question kum thanlouna ta khan the kamei hei. Mi khou ta ai kasiamh pa ngam puni de twna sa ti ta kummei tu thu kamei hei na khat ding e, kamei tabui swna tau ta karana puan ta ngam mak to twmei tuang question guay dat pan the. Kumna kamei hei, kummei tu thu kasiamh pa ngam mak ge twna sa ti tu kummei tu kamei hei ngam makmeipu ding e ni twmei ta pha man nuh khang kam pha zauclouna kamei kum ta kan the. Ala daulou mak ge. Kumnamei ganv khou tei kaganv kumna tingsaeng class 11 luai guang kanina bammei ganv khou tei, aniu tuang class khou hei meic ganv phay thumh kumna nai e. Phay thumh nai bammei tuang luang lungc khou tei, zan nunc pang warning tiimei hei latrik pou ran lo, latrik pou ran mak ge twpui tuang nai e tu thu, meic ganv nangniw ta kapaeng ka thu tina fail swna ta ngam kani de, pou ran lu de na kum katiulou the. Mei luang khou ta ai latrik pou the, latrik pou na bui tuang swmei tuang luang khou tei pou thaylou mak latkaeng sini gaymei amuh kan the. Kummei ganv khou ta ai nungai mak nga kap ma Ravguangc khou huayney the, mess hall khou tana Ravguangc le nang atang khoulou ni de twmei ta kumna kap ma huayney the. Kum huayneylouna exam kiu thalou the. Kummei ganv khou tei result patmei ganv khou latrik hei the twmei gaymei nunc pang guay kiu fail sw dut dut ta kan the. Kumna mipu ata sw katu bammeipu hei guang dat lana khou than the. Nang ta thu Ravguangc rui na 100% khoulou tin de ta kamei rui sa dat pu the. Kummei ganv khou ta ai sa daulou the. Reyliangmei khou Ravguangc tuang guangcdic khatni nchumhmei ta phu bo twna bammei kiu nchumhmei tuang ding the ni twna question than tei kiu, twna daulouna kamei ta kan the. Kummei ganv khou hei mipu hei para dai phang daw kanmei ta ai ni akhang apanty khou neihlamei kumna nai e. Kumna ai kumhmei ramh thay makmei pu ta tei hei Ravguangc rui charynmei tuang thiak khou kumna zay kauhlou e. Ai kumhmei pu ta sini ramh thay makmei pu ta tei zay kauhlou e tw thu, Khrista twmei kiu ngam makmei pu thu ramh mak ning the, ramh kaguayna ta ngam e twna sana bammei kiu sanzih tei ning e twna kumna kakhan palouna kumna Ravguangc rui kumna thuanc kuna bammei tuang e. Sa aniu Bible khou ni zauc gut pi ganv khou hei David le Goliath tuang pary ta kumna thau thay e. Goliath hei charynmei tuang nganv daihmei langtuang akhat the. Kamei hei feet 9 saekmei e. Kumna mipu tei hei Palestinemei rui na Israelmei nunc guay ta rih sw khang kamei rui na kati hei training tiimei tuang lungc khou hei David rui na challenge swmei tuang the. Kummei ganv khou hei maansei na tuang mikzauc khou kakhan pi ganv khou hei tukumhmei tuang thak swna David rui Goliath ta ngam bam ni cho, ta ngam bam za ni tuang ramh e twna kumna zauc pat e. Heikummei cho tiki thu, Ravguangc tuang pumtan paan rui David rui na Goliath ta hei chiuna kum ngamlou kamei ta kumna thay e. Hei di dai kameipu ta tei hei nthiammeipu rui na ngamlou kanmei hei Ravguangc kazauh twna re tw tuang e. Kumna sei hei chabuan zianmei chabuan swmei nunc kaguay, nang khang tabui cho kukmei, ai ta ngam palak khe. Nang tuang problems na nang lungc ariulouna, nang kina nang tuang studies rui na nang khang ta kai ngam makmei, nang khang kukmei azuh kum nai bam tuang cho, zianmei nunc kaguay, nang khang kukmei nai bammei kaguay tei rey sei hei nang ta damcloumeipu Khrista khou guang o. Nang Jisu Khrista khou guang a nang tuang problems kaguay ta tiigualou e tw thu, nang suai mak nga rih ngam puni, suai mak nga nang Khrista pana ta ngam puni twmei ta kumna salou nimei tuang the, nzianmei nunc kaguay. Nang sei hei nang tuang problems, nang lungc ariu bammei kaguay ta overcome sw nimei thu Khrista khou guangmei pana khou rui de twmei ta kum salou nimei tuang the. Khrista khou guang e tw thu, nang khang kukmei nai lak ge, ramh kaguayna kumna ngam puni de twmei tuang lat ta ai kumna salou ni the. Sa saeng bang khang peyna nai the, kumna zan tiki kaganv na riaumei tuang thei lana, mi tuang latkaeng khat kanei ni hei meic guayna khou chabuan nunc kaguay khang katiuloumei swna kum luailou ni the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam ganv tiiloumei sw kan ni tho. Amen.